Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ta mũsyaĩĩsya mwendwa nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa thanthatũ wa matukũ 2 mwainĩ wa 11 mwakanĩ wa 2024, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Rigathi Gachagua kwasya we nde na ũthũ na President William Ruto. Kalonzo Musyoka kwasya na mũĩkĩĩo Ruto ndakosa kĩvĩla ũsakũaninĩ wa 2027. Mũyũmbe Makau kũthingĩlĩĩla kana we e Wiper o na asukumĩĩwa aume. Na ũtalo mũnene wa ene nthĩ Masakũ kũendeea ũleana na walany'o wa ũiiti wa SHIF. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũma woni waku nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩlĩlya, ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua yu easya kana nde na ũthũ o na ũmwe na President William Ruto. Nĩwasya kana ekali ma kĩĩmanĩ nĩmeyumĩtye kũnenga Ruto ĩvinda yĩanu ya kũanĩsya mawatho make ala wanenganie kwĩ ene nthĩ. Aneeneie ndeto ii kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Gichugu, kauntinĩ ya Kirinyaga, ayasya kana kĩla mũtongoi nũkwenda kwĩthĩwa na ĩvinda ya kwĩanĩsya mawatho ala mathanaa ĩvindanĩ ya kambeini. Boni Mutisya ena maũvoo. Ĩtina wa nthĩ ya Kenya kũkwata mũnini wa president mweũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, yu ũmũnthĩ, ũla ũnang'uthũlwa kĩvĩlanĩ e mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩwaumĩla na kũneena wandanĩ, vala Gachagua evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Gichugu kũya kauntinĩ ya Kirinyaga, waweta kana nde na ũthũ na President William Ruto, ateo ene nthĩ ma kĩĩmanĩ kana ma Mount Kenya nĩmeũmũnenga ĩvinda na kwĩanĩsya mawatho make kwĩ mwene nthĩ ala wathanie. Hata rais hatuna shida na yeye. Sisi, unajua, tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So, kila mtu apewe nafasi yake, afanye kazi yake. Kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana. Gachagua nĩwaelesya kwĩanĩw'a kwake nĩ maũndũ ala ũnathũkũmie kĩvĩlanĩ ta mũnini wa president, vaa ainengane ngelekany'o na nĩma ya kaawa ĩla wasya ta yĩendee na kwaĩla, na ve mũtalatala ũendee na ũneenanĩw'a mbungenĩ. Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na Coffee Bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Senator Murango. Ĩngĩ aikwata kĩmbau ayendekethya mũtalatala ũla ũnamũkalatile kũvetanga kĩvĩlanĩ ũkalatwe ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana mwĩao ũyũ wa kaawa nĩwavĩtũkĩthw'a na kwaĩlwa kwĩ aĩmi onthe methĩwa matonya kũunĩka nĩ nĩma ya kaawa. O ta ũu ĩngĩ ayenda atongoi ala me kĩvĩlanĩ maendee na kũkitĩa kĩthito kyake kana kũsukuma maũndũ ala ũnasukumĩte ma kũkitana na nzovi mbatane, kĩndũ kĩla ũnokitĩte mavinda kauta kũĩkĩĩthya kana nĩkyavetangwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya Gazette. Na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana? Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Use the same speed and efficiency to pass the Coffee Bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the Cooperative Law Bill of 2023, ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na ndio tunauliza wale ambaye sasa wako, ile kazi Rigathi Gachagua alifanya mwaka 2 ya kupigana na pombe, ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu. Tafadhali, hata kama hamtaki Rigathi Gachagua, wacheni hiyo kazi yake isimame, isaidie watoto wetu, si ndio? Tondũ hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe, na tumefanya kazi mingi sana, na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenizungumzia leo asubuhi, "Oh, kiongozi wetu, tangu uanze kusumbuliwa, hii pombe imeanza kurudi." Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi, msirudishe hii pombe ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni ya bure, kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe, bibi yake hatumii, watoto wake hawatumii. So si yeye mnaumiza, mnaumiza watoto we. Dan Wanjiru, na ũla nĩ mũsili wa makoani kana wakili wa Gachagua, na akeelesya kana kũvetangwa kwa Gachagua kĩvĩlanĩ nũndũ wĩna makũlyo, na ethĩwa nĩmethĩwa maivika kotinĩ mũnene, vethĩwa na maũndũ maingĩ ma kũsaanĩsya, kwĩthĩwa majaji kana mũsili mũnene wa makoani anavĩthisye kana kũĩthya kĩthitũ Kithure Kindiki, kĩndũ kĩla waweta kana nĩ ũvathũkanu na mĩao na wendi wa ene nthĩ vamwe na katiba ka Kenya. Sisi tunashangaa sana kama tume ya mawakili. Ukiangalia hakimu mkuu, Chief Justice, anajua kuna kesi mahakamani na anaenda kupatia jamaa kiapo. Hii kesi ikifika pale mahakamani, Supreme Court, tutafanyaje? Na yeye ndiye aliyempa kiapo. What shall we do when this case goes to the Supreme Court? Yet the Chief Justice presided over the swearing in of that, eh? Si mnajua? Sisi tunasimama na Rigathi wa Gachagua. Na hatusimami na yeye kwa sababu ati yeye ni Rigathi Gachagua na ni Mkikuyu. Tunasimama na yeye kwa sababu haki haikufanya nini? Haikutendeka. Njiru Ndegwa nĩwenda ĩngĩ Gachagua ndaketĩkĩle ũkomeleela, aiweta kana ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ nĩendee na ũkwatĩanĩa vamwe kũmantha ũtongoi ũngĩ ũkĩte. Vaa enda Gachagua avulane na atongoi angĩ ala mena kĩeleelo kya ũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, ainengane ngelekany'o na Stephen Kalonzo Musyoka, ũla waweta ta wĩthĩĩtwe ayũngama na andũ ma Kĩĩmanĩ na kũtengeanĩsya vamwe kũete ũtongoi. Sisi tunataka tujipange na tuongee na Riggy G aende atafute wale marafiki wengine, sisi tuunde serikali. Sisi hii serikali inayokuja kuundwa 2027, tutaunda na wale watu wako hapa na Rigathi wa Gachagua na wale marafiki wengine wetu. Na kuna rafiki yetu alisimama sana na sisi, nikimalizia, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mabunge wake wote walipiga no. Maseneta wote wakapiga no. Riggy G, enda utafute huyo jamaa. Watafute jamaa wakuje tuunde serikali. Hii serikali, na ninawaambia, huyu jamaa lazima tupeleke nyumbani, apende asi. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta ena mũĩkĩĩo kana President William Ruto ndakasakũwa tamu wa kelĩ ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027, vala wamenda Akenya maikethĩwe na wia kũkonya kũsindwa kwa Ruto ũsakũaninĩ ũsu. Aiweta kula ikethĩwa syũyĩka na vala watũla mũtĩ ũtongoi wa silikalĩ ya Ruto. Ũla waĩ ngavana wa Kiambu, Ferdinand Waititu, nake eatanĩte na Kalonzo, na nĩwaumbũla kana mbaĩ ya Mount Kenya ĩkamũsakũa Kalonzo ũsakũaninĩ ũsu. Aiweta mbaĩ ĩsu yĩ na mũĩkĩĩo na Kalonzo nĩkwĩthĩwa Ruto nĩwamakengie Akenya kumana na ndeto syake nzeo ĩndĩ ite na meko. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Operation wizi wa kura out. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka iweta Akenya maĩlĩte kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto mwakanĩ wa 2027, nĩkwĩtha silikalĩ yake nĩyĩemete nĩ kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ mwene nthĩ. Ainengana ngelekany'o ya maũsũngĩo ma ũsakũani ma nthĩ ya Botswana, na ĩla ĩnakũsĩĩe mũsumbĩ wa taamu ũmwe kumana na ũtongoi mũthũku. O ĩngĩ, ndongoi ĩno yĩweta ũng'ei wa kula wĩkakũsĩĩwa ĩngĩ. The trouble with us in Kenya is you vote and you don't know what happens to your vote. But we are coming to the end of that torture because our world view is changing. As I speak to you, a very good friend of mine called Duma Boko has won by a landslide in Botswana, making President Masisi one term. Now Masisi has even conceded, as we speak, That is how democracy should now begin to work. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen because times have changed. The time when your vote will matter has come. Tũneenei na wasya ũmwe, na twĩtetheanĩsya. Twĩmanya kaũ na wĩ vaa yu ndũkwenda ngũĩ. Yu vaa vai na ngũĩ, ũla ũkũkyamana, ũla ũkũthyoma. Ona kau Mũkamba asya ĩthyoma ĩmwe yĩtwa mwana mũmbe ambe, kuna mbe hapa. Kuna mbele hapa. Lakini mwĩkathyome ĩngĩ, aheshimiwa. Kalonzo ewete silikalĩ ya Ruto yaĩle kũkua mũio wa syĩko sya kũnyamaw'a kwa ene nthĩ ila syĩ ũtee na haki syoo na ila syũkĩlĩtye kĩũũyũ na wia mwingĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. How can you be a member of the United Nations Human Rights Council and you have 100 and plus young Kenyans missing? Wengine wanawekwa kwa ndege, wanawachiliwa over National Park. I've heard a story like that. You are dropped off the plane, a young Kenyan, a Gen Z. Simu yako inafuatwa. Unapiga simu yangu, najua inafuatwa kila wakati. It is even wrong. If we believe that we are under Constitution 2010, then we have to live by those values. And the time for liberation for this country is now. Andũ maitũ mwĩ aseo. Nake ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kiambu, Ferdinand Waititu, ayumbũla kana mbaĩ ya Kĩĩmanĩ ĩkamũsakũa Kalonzo ũsakũaninĩ ũsu, aiweta mbaĩ ĩsu ta ĩna mũĩkĩĩo na Kalonzo, nĩkwĩtha Ruto nĩwamakengie Akenya kumana na ndeto nzeo ĩndĩ ite na meko. Hii serikali imefanya watu walie namna hiyo. Sisi ndio tulichagua. Na sisi ndio tuliongoza hiyo uchaguzi wa UDA na President Ruto. Tukafanya kazi kubwa sana na bidii kubwa sana. Kitu ya kwanza tulifikiria, tunalipa yeye deni. Tukifikiria yeye ni mtu mzuri sana. Na mnakumbuka alikuja mpaka na Biblia kila pahali. Kwa hivyo sisi tulidanganywa tukiwa mtu ambaye, vile alikaa, hata wewe ungedanganywa. Sisi wote sasa watu wa Mount Kenya, let me tell you. Na ujue mimi nikiongea kama mtu wa Mount Kenya, mimi nimekuwa hapo karibu sana, nilikuwa kwa serikali ya Kibaki kama assistant minister. Nikaona Kibaki akikuja kuwa president. Nikaona Uhuru Muigai wa Kenyatta akija kuwa president. Mimi nilikuwa hapo kwa hiyo campaign. Si bado tena juzi tulikuwa kwa Ruto tukifanya campaign. Sasa vile hao wanakujanga, ndio vile Kalonzo anakuja. Ndiye atakuwa president 2027. Ithyĩ kũũ Masakũ na Kitui na Makueni, tũikwenda mũnene witũ oke ĩtya kĩvĩla. Iyai kura syake nesa na mũimwĩtĩsya kĩvĩla. Ekai twende kũya kũngĩ tũketye kĩvĩla, nũndũ kĩvĩla nĩ kyake, na tũikwenda mataĩla kũũ kwitũ. Na mwesa onetaĩla kũũ kwitũ, nĩũkũĩthai mũno vyũ mũthenya kendeme. Twenda ũneena ithyonthe na wasya ũmwe, na mũndũ ũla ũkwĩsa ũneena na wasya wĩ tofauti, mũndũ ũsu kũĩthai athi ĩmwe vyũ. Wasya nĩ Kalonzo wa Musyoka the sixth. Yes. Na tũi na ngewa ĩngĩ tũkwetye. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau nĩwaweta kana ndeĩsa kuma kyamanĩ kya Wiper, o tondũ imwe sya ndongoi kyamanĩ kĩu isukumĩĩe akinye nza nũndũ wa ũkwata mbau mũtalatala wa kũmũvetanga ũtongoinĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, vala Makau waweta kana ethĩĩtwe kyamanĩ kĩu kwa ĩvinda yĩasa na ndesa kumw'a vo nĩkwĩthĩwa ndongoi ii inamwĩthĩie ekalĩle kana eekĩie mĩsingi ya Wiper. Makau aneneie kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Mathunyanĩ Sĩkuru Mwingĩ ya ĩũlũ, vala atongoi kĩvathũkany'o evo ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu na Seneta Enoch Wambua, vala makũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwosa ũtongoi wa nthĩ mwakanĩ wa 2027, maiweta mũsumbĩ wa oyu William Ruto nĩũemetwe nĩ wĩa. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Patrick Makau, mũyumbe wa Mavoko, nĩwasũngĩa ndongoi na amemba ma kyama kya Wiper ala mekwenda evetange kyamanĩ kĩu nũndũ wa kũkwata mbau mũtalatala wa kũmũvetanga ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kuma ũtongoinĩ, vala waweta kana ethĩĩtwe aũngamĩte na Kalonzo kwa ĩvinda yĩasa na ndeĩsa kwĩtĩkĩla amemba ma kyama kĩu, na ala aweta ta manamwĩthĩe kyamanĩ kĩu mamũvetange kyamanĩ kĩu nũndũ wa mũũngamo wake. Wewe ni organizing secretary, na iko watu wameanza kuleta vita katika nyumba yetu ya Wiper. Saa zingine lazima kwa nyumba, lazima hata ukiwa na watoto wengine wakuwe na different opinions, na wakiwa na different opinions, usianze kusema utafukuza watu kwa chama. Na wale wanasema watafukuza watu kwa chama, hata wakikuja mbunge, mimi ndio nilikuwa nawaonyesha mahali choo iko, mahali wataenda kukula, mahali wataandika bills, na sasa hivi wamemea pembe mpaka wanapiga watu. Nataka nikwambie Mbui, waambie hii chama ya Wiper ni yetu na tuko ndani kuishi. Na nĩmũkũlye inyuĩ andũ ma Sikulu mwĩva, ũkathi Kĩtũũnĩ ũkethĩa simba ilĩ syũĩsaa mbũi syaku, na waumĩla iisembo, na simba ũmwe ikwatwa ĩsenengei. Yo wamba ũwaa simba ũsu ĩsenengenĩ kana ũwaa ũyo ũsembete? Wamba kũwaa ũyo ĩsenengenĩ? Kuma nalika Wiper neeawa, Ruto must go. Gachagua must go. Aĩ na yu maendete Gachagua akwatw'a. Makawa naĩ makotha kwamba ũmina na simba wĩ wayani. Makau aneenea kĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwawa kĩsionĩ kya Masungwani Sikulu Mwingi ya ĩũlũ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala ndongoi kĩvathũkany'o syĩvikĩte na ila syamũkũnĩa mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte mwaka wa 2027, meiweta kana mũsumbĩ wa oyu, William Samoei Ruto, nĩwaemetwe nĩ kũthũkũma Akenya. Robert Mbui. Robert Mbui nĩ mũyumbe wa Kathiani, kauntinĩ ya Masakũ. Kũũ nĩkyo kyama kya spika, nĩkyo kyama kya Nzengo MP witũ, nokyo kya women rep witũ, nokyo kya senator, nokyo kya governor, na nĩkyo kyama kya the next president of the Republic of Kenya in 2027, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nayo ve historia yĩkĩiwe. Nĩmwonie twatangaasiwa sikũkũ, ti ũw'o nĩngĩ? Lakini sikũkũ ĩla ĩtangaasiwe twĩiwe tũikathi mawĩanĩ nĩ kenda tũkone andũ maiapishwa. Na nĩmekũlya-ĩ, mũndũ wa kũũ Tseikuru akũnaa kĩvalũa nĩ kenda aĩthye andũ make, na ĩwe ndakathi wĩanĩ nĩ kenda tũkavute mũndũ ũmwe na tũiandĩka mũndũ ũngĩ. Nayo ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Ndakĩtalĩ Irene Kasalu, nĩwaweta kana mũsumbĩ wa oyu, William Samoei Ruto, aendee na kũkenga Akenya kana ũthũkũmi wake ũtwaĩte nthĩ ya Kenya na mbee, vala waweta kana ũkwati wa nthĩ ĩĩ ungu wa ũtongoi wake, William Samoei Ruto, wĩkĩte nthĩ ya Kenya kĩvindunĩ kĩnene, na nthĩ ya Kenya ĩkovosw'a nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩmwewie mũsumbĩ ũla wĩvo ũla ũkwĩtwa Ruto wakwasya kana maũndũ ala andũ moneena nĩ propaganda. Nyie ndyĩsĩ ũndũ ĩtonya kwĩthwa ne propaganda. Twĩsĩ nesa kana maũndũ ala maendee ma SHIF, SHA nĩ mathũku. Kweli hiyo ni propaganda kweli? Watu wetu, hizi ni propaganda. Ndyĩsĩ ũndũ president ũtonya kũũngama na akasya kana syĩndũ ala moneena nĩ propaganda, economy ya Kenya ĩendee nesa. Amwaitũ, economy ĩendee nesa? Ndyĩsĩ ũndũ president ũtonya kũũngama na kwasya kĩla andũ moneena nĩ propaganda. Twĩsĩ syana sitũ sya university nĩsiendee kũ strike nũndũ wa nzĩa ĩla monengwe HELB. Ndyĩsĩ ũndũ president ũtonya kwasya kĩla kĩendee nĩ propaganda. Twĩsĩ even the university dons, kana alimũ ma university, they're on strike. Kenya ĩendee naĩ, nĩka tweteele 2027, Kalonzo wa Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Kitui, Enock Wambua, ũla nake avikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ. Na kama mtu anataka kuwa president, unajua unakutana na maneno mingi, si ndio? Unakutana na majaribio ni mengi, majaribio ni mengi. Watoto wanakutukana, bibi ndio huyo anakuonyesha madharau mbele ya watu, lakini unaangalia mahali unaenda, unajua mahali unaenda ni mahali pazuri. So as we are not in the business of picking any fight with ODM, we will not. We will not. Nyinyi bwana, mlisema mtaenda kusaidia mtu mlikuwa mnapigana na yeye atengeneze maneno ya serikali vizuri. Mimi nashangaa kidogo, umeenda kule, nasikia maneno mheshimiwa Nzengo anasema, SHIF, SHA, sasa nashangaa, kwani what is this advice that you are taking to Ruto? Ama ni vile asikii, mimi sijui sasa ni nini shida iko wapi. Mwangalie maneno bwana ikuwe mzuri. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Syĩkũlũ Mwingi ya ĩũlũ vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ve na vata wa ĩlembeta ya Ũkamba kwosa kula kwa wingĩ, no ĩngĩ kũseũvya ũnyanya wa mbaĩ ingĩ mbee wa ũsakũani twendete wa 2027, nĩ kana kwongela kĩanda kya ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũsinda ũsakũaninĩ. Ũũ ũneeniwe nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi, Doctor Maurice Wambua, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Mavĩvye, kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩlome, kauntinĩ ya Makueni, vala wendie ndongoi sya ĩlembeta yĩĩ kwamba kũkwatana na ĩndĩ kumaala nza wa ĩlembeta yĩĩ na kũvanĩĩa ũnyanya wa malembeta aingĩ ma vaa Kenya nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya ũsindi wa Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũsu. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Doctor Maurice Wambua nĩwaweta ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa katĩ wa atongoi ma ĩlembeta ya Ũkamba nĩ kĩtina kĩnene kya ĩlembeta yĩĩ kũtiwa ĩtina ũtongoinĩ wa nthĩ ya Kenya. Vala ayũya mũno ũndũ amwe ma atongoi ma Ũkamba methĩĩtwe maikusya ĩtina nzikaĩo sya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya kwa kũete ngusanĩsyo. Doctor Wambua aweta nĩ kwĩsĩla atongoi ma Ũkamba kwĩw'ana na kũvanĩĩa nzĩa ĩmwe ya kũkita ũpresident wa nthĩ ya Kenya na kũnengana mwolooto ũla waĩlĩte kwa ene nthĩ vala ĩlembeta yĩĩ ĩkasinda ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Oyu Kenya na mbaĩ syonthe kwĩsa kũea mũndũ akavikĩa level ve vandũ andũ maelewa. Yu mũnthĩ President Ruto ĩ ekĩtwe kũewa nĩ mbaĩ yake ya Kalenjin akavika vala wĩkĩte ata ũvikĩte. Uhuru enakĩte kũewa na Ekũyũ onthe na makwatana onthe akavika vala ũnavikĩte. Na nĩmũtavya nesa ũmũnthĩ ũ kũea mũndũ akavika vala Kalonzo ũvikĩte, by the way, kwĩthaa kwĩ laisi. Na nũndũ avikie vu mwiso atialĩtye yĩla yĩangi, ĩla kĩla kĩsasi kĩmwe ta kĩla kyaĩ kya Raila. Nĩkyo yu ũtialĩtye. Yu kavaa andũ onthe mũmbane vyũ, mũkwatane inyw'onthe. Ethĩwa mwĩ sure kwa kweli ngoo, na ndũsya Kamba ve kĩtulu. Ethĩwa mwĩ sure ngoonĩ kwenyu kana mũkwenda Kalonzo atw'ĩke president, mũkwatane inyw'onthe mũkwenda ũkwata, ona ethĩwa mũndũ ekwata maaũ, ngũ sya tũ mwĩkye na kwĩka valũka na kunthĩ, nĩkamanyaa ũnĩ baadaye. Nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu wa 2022, ĩlembeta ya Ũkamba yaĩ na akũni aandĩkĩthye ma kula milioni 1.5. Ũtalo ũla ataalamu ma kĩũteti methĩĩtwe maiweta wĩ w'oka ti mwĩanĩu na vanini kũtw'ĩkĩthya mũteti kuma ĩlembetanĩ president wa nthĩ ya Kenya. Doctor Wambua eweta nĩ kwĩsĩla ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba kũendeea kũvanĩĩa ũnyanya na mbaĩ ingĩ na kwosa kula kwa wingĩ vala ũtongoi ũũ ũkavika ĩlembetanĩ yĩĩ. Atongoi ala me vaa nĩmũtavye nesa, na nĩngũmũtũla mũtĩ nũndũ vandũ vangĩ, kavaa ve vandũ vena vate na uwezo mũkatwĩa tũmũtetheesye. Nĩkwĩthĩwa ithyonthe twĩ ma Makueni na twĩ na ideas. Vaingwa mũndũ wĩna monopoly ya ideas. Kwoou nĩmũkũlya atĩĩ, ralĩi andũ maitũ mose kula na mayosa ivandĩ, nĩkwĩthĩwa ĩsu nĩyo tool ya kũtuma Kalonzo atw'ĩka president. Mwaneena na andũ mekwatwa mĩlaa na mĩkũka na maina ikadi na maina nini, aĩ mwĩvika vaa 2027 mwĩna kula 350,000 vaa Makueni. Na mwayambĩĩa ũlalamĩka, aĩ, nĩ kula nĩsyo syĩ, kula syĩ noyo, kula nĩsyo tũtaĩ nasyo. Nyie nĩngũmwĩsũva nesa, tũkũnei kĩla kĩndũ kyonthe twĩĩe andũ maitũ mose kyaũnĩ, mose kula, na mosa kula wona kĩndũ kĩĩ kyonthe kyathi mbee. Na ĩndĩ yu, waisya vaa kwitũ, nyie nĩnthũkũmĩte public service na ngatw'ĩka auditor. Na nenda ũkũtavya facts. Kĩndũ kĩmwe nĩ kana andũ ala onthe mathũkũmaa Kenya, Makueni, Moi ayuma kĩvĩlanĩ, Makueni twaĩ namba ilĩ Kenya kwa athũkũmi ma silikalĩ ala ma, nĩwĩsĩ mũthũkũmi wa silikalĩ, athũkũmi Akamba ala meũthũkũma katika public service. Oyu ti ũneena twĩ namba 17. Namba 17 twelekele ila mbaĩ 50. Ku vandũ va myaka 10 ĩla ĩvĩtĩte, nĩtũvĩtĩtwe nĩ, kuma mĩndũ tũkwĩte nĩkwĩtha Akamba maitũ nĩmaekie kũandĩkwa. Nĩmũtavya atĩĩ, mũndũ no ũvikaa vandũ akew'a woo. Twĩna syana nĩsyĩkuma sukulu na nĩsyũsoma. Tafadhali syana itũkwenda ithũkwe. Na aka nũndũ mũtavya mũndũ avakamba ũmũmina, akavanga ũmũmina, aminaa ũmũika. Nũkwĩw'a? Aminaa mũika. Na mũika witũ wanangĩka, ithyonthe nĩtwanangĩka, mwĩenda mũtekwĩka ata? Mũtekwenda, nĩkwĩthwa vetha vakate mũndũ mũtia. Ayũya mũno kũkony'a ũndũ atongoi ma iwango sya nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba methĩĩtwe mateũthũkũma mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na methĩĩtwe matekwĩka maendeeo na mena inandũ sya kwĩka maendeeo. Doctor Wambua nĩwaweta nĩ ĩvinda atongoi aa mathũkũme mwene nthĩ aendee na nthĩ kũvya ĩtheka atongoi onthe ala mateũthũkũma kwĩsĩla kũkũna kula. Yu atongoi aa maitũ nĩenda ũmũkũlya o kĩndũ kĩmwe kwa ndaĩa vyũ, kwa ndaĩa vyũ. Na kũlingana na ndeto ila yawetwa vaa ũmũnthĩ ũũ, nĩkũlya atongoi ma kũũ kwitũ Makueni, keka nĩvatonyekana vyũ ithyonthe twendana tũkathũkũma ĩmwe nĩ kana andũ ma Makueni mone maendeeo. Wĩthĩe kĩla kĩmena kĩthaa katĩkatĩ waitũ na atongoi ala angĩ kĩivo. Mama Rose, wasisya ta vaa kwitũ Nzambia Kĩlome. Nzambia ena ma MCA atatũ. Nũseo mũno Nzambia na ma MCA ala make ma vaa Kĩlome mathũkũmĩte yu. Wasisya, na kĩla no kĩla vandũ vonthe. Wathi Mbooni, mheshimiwa ena ma MP make, twenda kĩla, ma MCA make, twenda angalau, nĩmũkũnĩke kwa nyenyekevu vyũ, mũthũkũme ĩmwe twĩthe na wendo. Twetha na wendo ũsu, nĩkũtĩ Makueni kwamũka vala thiĩ. We mama nũndũ ũũngamĩe county, wĩna ma MCA 30. Ve ũseo wa kwĩtha ve a very well, good working chemistry yaku na ma MCA ala angĩ onthe, nĩ kana ithyĩ tũendelee mbee. No ũseo mũno tũkekathĩĩa, lakini ve vandũ vangĩ tũsyaasya. Twathi Kenya ĩno yonthe, kwĩ Kenya ĩno kũndũ kũendelee mbee wa kũu kwitũ. Na kũu kwitũ tũtwakanĩte Nairobi mbene vyũ. Kũu maendeeo mũndũ wa kũu kwitũ na value ya kĩla kĩndũ kyonthe yaĩle kwĩtha yĩ ĩũlũ mbee wa kũndũ kũla kũngĩ. Lakini tũkekala vandũ vamwe tũkesa kũkwatana ĩmwe vyũ. Na tũyĩũngama ĩmwe na ĩvĩndĩ ya mũongo ta mbaĩ ĩmwe, na tũyendana ithyonthe, wĩthĩe mheshimiwa no wĩkale na MCA onthe, no wĩkale na ma MP onthe, no wĩkale na senator na gavana, mũkasoma nzama ĩmwe ya kũtwaa Makueni mbee, mwana twathi vaasa. Is it gonna make sense? Therefore, what I'm saying nĩ kana atĩ, oyu vala tũĩ oyu, sisei mũtũkwamwe. Sisei mũtũkwamwe. Na mũikesonenga Ngai mwana esovika vandũ one andũ make maithĩna ĩũlũ wa wenyu. Maithĩna mwĩkalĩle ivĩlanĩ. Ngai ĩtu nĩwĩw'aa woo na nũthataa. Na no wĩsĩ ũndũ Avalao mekalaa namo maemee ivĩlanĩ. Oka na myũnzu yake, na myũnzu ya Ngai wĩthaa wĩ woo. Tyo mũlika myũnzu 10 akũnie Valao. Na mwisho eka. Nĩmũtavye tafadhali kwa ndaĩa. Tũsũvĩei andũ maitũ. Ano kwĩkala vau tena kasamũ waritaie. Mũtongoi TV kuma Kĩlũme, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ wĩ Kennedy Mũlinge nĩ kũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twĩlika nthĩnĩ wa mawoni. Mũtongoi TV, kũyumbayumba kwa silikalĩ nĩ mũomo ũkavingũĩa Kalonzo alike ũsumbĩ. Bernard Mwenze kuma ngalĩkonĩ ya Mbooni nĩ wasu. Mũtongoi TV, Makau evete kyamanĩ na aithi kya Kenya Kwisha. Nĩtũmanyie nĩ mũsaliti na nĩ mũndũ wevu na emanthie ĩvu yake. Nĩ James Kyalo kuma ngalĩkonĩ ya Mavoko. Twĩlika ngalĩkonĩ ya Facebook. Francis Danger aĩtye, "Huyu jamaa alikuwa right kutetea wananchi." Nĩ amwe ma mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya nambanĩ ya 23915. Na tũisyokethya nĩtũkwosa mawoni mbeange twamba kwosa ũthũmũo mũnini. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. nĩngũũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Mangavana amwe nĩmamwenda ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ambatangwe ndeve kĩ-ũteti kavindanĩ kaa maũtũmani ma kũkwatany'a Mount Kenya na ũũmwe maendee na kũtũmwa. Mangavana thanthatũ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Ahmed Abdullahi nĩmamũeleisye Mutahi ta ũtonya kũũngama mwanyanĩ wa silikalĩ nene, mayasya no kwĩthĩwe kana no kĩthĩwe kĩndũ kĩseo akakwatany'a nthĩ nima vamwe na kĩsio kya Mount Kenya. Ben Musau ena maũvoo. Kavindanĩ kaa ũneeni wa ũũmwe wa ĩlembeta ya Mount Kenya ũendee na kwĩkinyĩĩa, mangavana thanthatũ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya mangavana, na ĩngĩ ngavana wa Wajir Ahmed Abdullahi, nĩmaweta ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ta waĩle kwambatw'a ndeve ya kĩũteti nĩkwĩtha nĩwĩanĩe. Authority comes from God. Today he gives it to you. Tomorrow he takes it from you, he gives to the next person. Na sisi Kenya ingine, tunaona hii si ni mlima tu. It has moved from mlima tu to mlima. Sisi tunangojea ita move huko pande yetu siku gani? Bwana Mutahi, Kenya needs you. Kenya needs you. Your people of Nyeri, you are serving them very well, but you are not cut out just for Nyeri. Like Sang is saying, and my friend Cheboi has said, you are not cut out for Nyeri. You are cut for bigger things. And continue being strategic. You never know. The gap that is in, you feeling right now in Nyeri, it may not be vacant for a long time. You never know. Mungu ni mwingine, hakulangi ugali. So we know for sure that Kahiga is not just meant for Nyeri, this is material for bigger things for this country, which he is already doing. But I am sure and we trust God that he will continue to do much better than that. Ngavana Kahiga nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto kũsisya kaũntĩ ya Nyeri na itho ya kelĩ na kũmanenga mwanya wa minista, ĩtina wa ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũvetangwa. Your Excellency, Riggy G sasa umemuondoa katika haya mambo. Hiyo ni kumaanisha Nyeri haiko ama Nyeri itakuwa? Kwa sababu ni lazima tuulize, si tulipeana kura? Na kura zetu sasa zitaenda tu staili hiyo ama sisi tutakuwa watu wa kuangalia wengine wakikula? Kwa hivyo tunamuomba rais akikaa aangalie, aanze kuwaza mbele vile atakaa na atafikiria kuhusu watu wa Nyeri. Ni kweli ama si uongo? Wangapi wanasema hivyo? As many of that opinion say aye. The ayes have it. We must remain united, na ndio nilisema lazima nikuje hapa. Riggy G was my classmate. Tuliandikwa siku moja, tukafanya kazi kama ma-DOs na tumekuwa marafiki for over 30 years. But whatever has happened, has happened. Najua captain mwenyewe ndiye ana rearrange timu yake. Let us remain united. Kwetu tunasema, ukipoteza mtoto, you don't spend a lot of time mourning. Kama unakuwa na bidii, unarudi tena kutafuta mwingine. Magavana aya ngalĩko ĩngĩ meweta kwĩvetanga kwa Gachagua kũyaĩle ũtũmĩka kwaania Mount Kenya ya umĩlonĩ wa sua na ĩla ya ũthũĩlonĩ wa sua. This mountain has never divided us. It is just a feature where I've told you tunaonananga siku na mchana. Let us not have a divided region because of politics. The farmer in Chogoria wa majani suffers the same fate with the farmer who is here in a place called Mathira and in a place called Othaya. Same problem. Kama kuna shida ya bonus, pia iko shida ya bonus Kericho, iko shida ya bonus pande ile ingine. Muthomi, ukienda, mkikutana na naibu rais, mwambie sisi tuko, hatuna fujo na yeye. We are okay with that. What has happened yesterday is not retrievable. We cannot cry over spilt milk. Lakini kila wakati tugange yajayo. Tusije tukafikiria kwamba yale ambayo yamepita, tuko na uwezo ya kufanya chochote. What we need to do is to live for now and work hard for this Kenya. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩvindanĩ yĩĩ, silikalĩ yambĩĩisye kũtila ilovia mĩsalanĩ na kwĩkĩa kĩnandũnĩ kya ũiiti kya SHIF. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ ndũnesa kũmanya kĩla kĩendee na mai na ũmanyi mwĩanu kũkonĩa walan'yo ũũ mweũ wa kũĩva ndĩvi ya ũiiti. Amwe ma Kenya nĩmaendee na kũleana na walan'yo ũũ wa SHIF maiweta nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ na ũlũsani nthĩnĩ ĩvindanĩ yĩĩ, namo maovisa ma ũiiti maendee na ũkũlya ene nthĩ meyandĩkĩthye nĩ kana kũtetheka na kĩnandũ kĩĩ kya SHIF maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ma ũiiti. Katĩ wa ene nthĩ ala maendee na ũnyamaa mũno nĩ maũwau aa nĩ evo Faith Mbithe kuma Katheka Kai na katĩ wa angĩ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Katĩ wa ene nthĩ ala maendee na ũnyamaa mũno nĩ mowau kana mathĩna ma ũiiti nĩ ũũ Faith Mbithe kuma Katheka Kai. Kalaa nĩ nyioka ndyona syana syũnthekeea, syũneenea, syĩthĩe challenge kingĩ. Faith Mbithe nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 4 na weteele kwambĩĩsya mũtiani wa KCSE vaa sukulunĩ wa Katheka Kai Masakũ kyumwanĩ tũendete. Sasa hakuna lunch tunapata. Venye tumetoka home ndio tunarudi. Ũmũsyaĩtye kwa vaasa, ndũmanya kana ethĩĩtwe athĩnĩtw'e nĩ thĩna wa ngoo kwa ĩvinda ya myaka mbee wa 10, vala yu o na kũtw'ĩka nĩweteele mũtiani wa KCSE, wĩna kwĩmakĩa kũnene ũndũ ũkwata ũiiti ũsu na kũthi kwĩka ũthĩnzi nthĩ ya India. Tunasoma tu nikifikiria mamangu anafanya barua ili anipeleke hosi. Nimepitia, imekuwa challenge. Kalĩte na thĩna ũũ wake, o na ĩtina wa kũmantha ũiiti masivitalĩ me kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, na avanĩĩwa kũthi kũmantha ũiiti nthĩ ya India na kĩnandũ kĩĩ kyeũ kya ũiiti kya SHIF kũema kũmũtethya o na vanini, ũndũ ũla yu ũendee na ũmantha nzĩa sya ũsanga kĩmanza kya silingi milioni 1.8 sya kũthi kũkwata ũiiti ũsu. Ako na shimo mbili na mifupa inaenda pamoja. Hatujarudi kwa sababu tuliambiwa tuende na hizo pesa 1.8 million ndio tuende January ndio waangalie, alafu atuambie vile tutafanya. Now'o vo, mũwau ũngĩ kuma kauntinĩ ya Makueni, Catherine, ndaneena e kĩtandanĩ kya ũwau, nĩwaelesya kana kĩnandũ kĩĩ kya SHIF nĩkyambĩĩisye ũthũkũma na ethĩĩtwe ndakwata ũiiti wa mbio kana dialysis atũmĩĩte kĩnandũ kĩĩ. Kama mimi sasa saa hizi nalipa 500, na the same 500 ile nilikuwa nalipa NHIF. Haina shida na haina delay, inakuwa activated immediately. Nake ovisaa mũnene wa ũiiti ũla ũthĩnĩkĩaa awau aa mena mathĩna ma mbio kana nephrology nurse, Lutgard Fwamba, eweta kana ve yanya ĩnene ya ũmanyi katĩ wa ene nthĩ na silikalĩ. Ndaelesya kana ene nthĩ aingĩ kũvikĩa vau maina ũvoo o na vanini kũkonĩa kĩnandũ kĩĩ kyeũ kya SHIF na maĩsĩ kana nĩkĩendee na ũthũkũma. SHIF is active, SHIF is available, and it's covering patients. Do not stay home and listen to hearsays. People outside there have very wrong information, especially in the outskirts of the urban centers. Ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya ala maĩvawa mũsaala wa katĩ wa silingi 20,000 na milioni 1 makatilawa kwambĩĩsya silingi 350 nginya 27,000 mĩsalanĩ yoo kũĩvĩa kĩnandũ kĩĩ kya ũiiti kya SHIF, ũndũ ũla yu ũendee na ũkũkĩlya maũkũlyo na mawoni me kĩvathũkany'o. Nyie yu kĩĩ kĩtawa SHIF, kĩu kĩinamba ũtũelewa nesa ithyĩ ta ene nthĩ. Tũnamanyĩte maũndũ ma NHIF. Yu kwoou kĩndũ kĩĩ kye andũ melamba ũnewa ĩvinda, makamba manya kyo nĩkyo kyaũ, na makasũanĩa nĩmeũlika kana mayũlika. Ĩĩ, nũndũ ithyĩ ene nthĩ tũina idea ona ĩmwe. Na ndisĩ kana ve mũndũ ũnesa ũtetheka nĩ kĩndũ kyukyu. Na kĩndũ kĩĩ kĩĩtwa SHIF, nyie ndinamba ũkĩelewa nyie ta mũndũ. Lakini kĩla nĩsĩ nĩ kana wathi sivitalĩ ndũiitwa nakyo. Yu nĩseng'a ĩ, kyo nĩ kyakĩ? NHIF ĩ, ĩnaendie va na ĩnaĩ na thĩna mwaũ? Yu keka manosie thĩna ũsu, makamba ũkunĩkĩla, mayete kĩndũ kĩĩ ũkethĩa ĩ, nĩkĩkĩthya na nĩkĩkũthũkũma. Nĩna woo mwingĩ nũndũ ĩ, nũĩva mbesa, nũtilwa mbesa, na wathi vaya ũyĩwa ndũtũmĩa kadi, wĩtũmĩa o ila mbesa. Kwoou kĩndũ kĩĩ nyie kũlingana nakwa mwa eka kĩkale. Kũvikĩa vau, ene nthĩ aingĩ mainesa kũelewa ĩũlũ wa kĩnandũ kĩĩ kyeũ kya ũiiti, vala aingĩ moo maendee na ũnyamaya masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o. Kũu mũvea wa ũiiti ũendee na ũthingila kana ene nthĩ mbee wa milioni 13 nĩmaminĩte kwĩyandĩkĩthya ungu wa kĩnandũ kĩĩ kyeũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, ene nthĩ ma wodi ya Mavindini sub-county ya Makueni nĩmo maĩlĩte kwamba ũtetheka na matunda ma mũlati mũnene wa Thwake Multipurpose Dam wathela. Ũneeni ũũ ũneeniwe kana, aineena kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Francis of Assisi Parish ya Mavindini, mwene kĩvĩla wa mawalany'o me mwanya na ũtandĩthya wa Kenya Fred Mũteti nĩwasya kana ene kĩsio kĩĩ nĩmaĩlĩte ũkwata kĩw'ũ kya kũnyw'a, kũnyithya na sitima mbee wa kũnyaĩĩkw'a isionĩ ingĩ syĩ vaasa. Nĩwenda minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ na maovisaa make silikalĩnĩ wa katĩ kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ekali ma kĩsio kĩĩ kya Mavindini ũndũ mekwĩthĩwa maitetheka na mũlati wa Thwake. Caleb Kyalo ena maũvoo. Akĩneenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩ mwanya kya kanisa wa Katoleki kũya Mavindini, wodinĩ ya Kĩtĩse Kĩthukĩ, mwene kĩvĩla wa nzama ya mawalany'o me mwanya na ũtandĩthya vaa Kenya, Fred Mũteti, nĩwaweta kana ene nthĩ ma Mavindini na Kĩtĩse nĩmethĩĩtwe makĩthĩnĩka mũno nĩ kĩw'ũ kya kũnyw'a kwa ĩvinda yĩasa, na ve vata yu ndongoi kũtũngĩanĩa vinya na kũtetheesya thĩna ũũ na ũla wĩkathĩĩte mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩlangasi. Na kĩ Kĩtĩse, Mashujaa, iveti syambĩa ithambaa na kĩthũi. Syambĩa inyusaa mũluo. Syambĩa inyusaa kĩw'ũ kya green. Na kĩla kĩw'ũ mambetea mĩtũngi ĩlĩ. Nakwa namĩa kĩw'ũ kĩĩ, nũndũ nĩ mũteti, nĩkĩtwaĩa ngavana na Ruto, mũsumbĩ. Yu wĩa wa mũteti tũsu. Nĩ kenda ĩla talent ngai wanengie, nthũkũmĩthye. Kana navendi? Vandũ va kweteela, vandũ va eteela, nthũkũmĩthye mũtambĩtwe nzakũa. Ĩtala nĩ nthũkũmĩthye, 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 nginya mwĩw'e wĩa. Ndongoi ĩno nĩyenda minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ na maovisa make silikalĩnĩ wa katĩ kũtwaĩsya ũneenany'a na ekali ma kĩsio kĩĩ kũmanya ũndũ mũlati wa Thoake ũkauna ekali ma Kĩtĩse mbee wa isio ila ingĩ. Nakũlya waziri wa kĩw'ũ, nĩwendete vaa e Mavĩndĩnĩ mala maingĩ na helicopter. Ũkathi vau ũkaea ngewa ya Thoake wĩ weka. We nĩwĩtaa andũ ma Mavĩndĩnĩ ũkamakũlya ĩ, yo Thoake ĩno ĩ, ĩvikĩte vaa, mwenda ĩtwae va, ĩtwae yu ata? Avindya. Namũkũlya kwa ndaĩa, ĩla ĩngĩ kũka, oke vaa Mavĩndĩnĩ soko. Akomane na ĩu, mũmũtavye ĩ, mwenda ata? Nĩ kenda kĩw'ũ kĩĩa kyathela, kĩkamba ũtwawa kũndũ kũngĩ, andũ ma Mavĩndĩnĩ matambĩte ũnyw'a kĩw'ũ. Alo? Ũndũ kĩw'ũ kĩĩa kĩ na maũndũ atatũ, ũndũ wa mbee nĩ ũnyuwa nĩ andũ. Andũ ma ũnyw'a kĩw'ũ ma mbee nĩ ma Mavĩndĩnĩ. Kĩw'ũ kyu tũiketĩkĩle piũ. Father Mũnyuia na Father in charge, kĩnyuwe na andũ angĩ kĩtambĩte ũnyuwa vaa Mavĩndĩnĩ. Na ndikũlya Kavoi, wĩe Mheshimiwa Susan, ũla nĩ witũ, kana o nake kĩu kya ũtetea andũ, twenda kũwa mũswada ũsu ũtete mbunge wa kwasya minista ayũka Makueni oke na solution nzeo mũno mũno andũ ma Mavĩndĩnĩ, ngewa ya kĩw'ũ kĩĩ kĩkatũmĩka ata kĩĩ kya Thoake. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Caleb Kyalo, twosa ũthũmũo, nĩtũsyokethĩte na maũvoo mbeange. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we esĩ nesa vyũ vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, Nake mũoi ekaa kũoa, oae. Mũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanũkũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa meenda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. We nĩwĩsĩ kana kanisa wa mbee vyũ nthĩ ĩno yitũ wa AIC ũkwatĩkanaa Ũkambanĩ? Kaũndĩnĩ ya Kitui, kĩsionĩ kya Ikutha, lelũnĩ wa kuma Kitui kũthi Kibwezi, nũkwĩthĩa kanisa wa AIC Ikutha. Kanisa ũũ waakiwe mwaka wa 1891 nĩ missionary wetawa Portman, atetheew'e kũkua syĩndũ sya mwako nĩ ombi ma mbisũ ala maumaa Kibwezi kũka Kitui ta kĩlomita 80. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ President William Ruto yĩkĩĩthye nĩyanengane ilovia ila ivathĩĩawa silikalĩ sya kaũntĩ. Aiweta kwa oyu, kaũntĩ mbingĩ syĩ na mbesa itonya kũendeesya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ kana kũĩvĩa mĩsaala. Wavinya ĩngĩ nĩwaweta silikalĩ yake nĩkwĩkwĩthya nĩyeekĩa ũsyao wa makũyũ 5,000 nthĩnĩ wa masilanga kĩla ward no kana kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ. Kavindanĩ kau, Wavinya Ndeti na spika wa mbunge ya Masakũ Ann Kiusya nĩmakathĩĩa vanene kĩthito kya Bishop wa ĩkanisa ya Christian Impact Centre, Titus Masika, ya kwaĩlya ũĩmi kũkita nzaa Ũkamba. Ndongoi ii ineenie ũu kavindanĩ kala Bishop Masika eĩtongoesye ĩseso ya kũvingũa ĩvuku yao ya ũndũ ũĩmi ũtonya kũtũmĩka eka ũmwe wa mũũnda na kũkwata lĩu mwingĩ kwĩsĩla walan'yo wa One Acre Rule. Because of the problem of the delay of funding to the counties, it is becoming very difficult, because there are some counties today that have stayed for more than 3 months without paying the employees. Jana niliona wengine kwa TV, miezi 4. As Machakos, we are surviving on own source revenue. Ile pesa tunaokota ndio tunalipa wafanyikazi mshahara nayo, na tunalipa tu basic, ile basic, ile ingine hatulipi. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu. Kile ningewaambia national government, tafadhali wahakikishe pesa zimekuja huku mashinani, ndio watu wawache kutaabika. And we are going to embark on a lot of programs with him, like, we are having LRP projects where we are doing 100 ponds in six wards. And as our advisor, we are going to work with him on such projects. We are also stocking two dams in each ward with fingerlings totaling to 5,000. We have done over 100 dams in Machakos County, and all of them, we are putting fish fingerlings in them so that we can be able to provide our people. You know, protein sometimes is a problem. So we are working on that. My clarion call when I was asking for the seat of governor, I was saying, "Chakula mezani, pesa mfukoni." Lĩu mesanĩ, mbesa mũvukonĩ. Smart farming is the way to go because it will secure the food and other items that go together with food. So I want to say that us as a county government of Machakos, and I'm sure my governor, Governor Wavinya, will talk about it, we want to embrace technology farming, and because that is the way we are going to secure our people, that is the way we are going to secure our generations to come. When we have food security, we have everything secure for us. Tũitanĩsya na maũvoo asu, ũkui kũlika na kuma mũsyĩnĩ wa Thika nĩwaũngama kwa ĩvinda ĩasa kumana na mũkomo wa mateleva ma matatũ maiweta kũthĩnw'a nĩ maovisaa ma kanzũ ma mũnusuva wa Thika. Aa measya ta mesĩlĩte ĩvindanĩ yũmũ, na mũno kavindanĩ kala mekumya kana kũkua akua moo. O ĩngĩ maiteta kwongeleelwa kwa ilovia ila maĩvĩaa kuma silingi 1,900 nginya silingi 3,500 ila maĩvĩaa sya ũkui kauntinĩ ĩsu. Ile shida iko hapo kubwa sana ni stage. Ndio unaona watu wanafunga funga hapa sababu ya management ya stage. Ndio iko shida kubwa tu hapa. Sio kitu ingine. Wanafunga sababu ya stage. Wamekuwa wakituitisha do ati juu umeweka pale Katito, ukikuja hivi, ukikuja 3,000, imagine. Ati umeweka mtu pale. Na hiyo mtu alikuwa amelipa 20. Na tuktuk haiulizi swali. Tuktuk haiulizi swali. Na hailipi, na metro haiulizwi. Kwanza wamepeana metro pale, wanapeana mashimo huku venye wanataka. Lakini sisi ukiweka pahali, wewe metro inashikwa, metro haishikwi, wewe unashikwa. Tumekasirika sana. Hapa Thika Town kumekuwa ya kwamba kanjo wamekuwa wakinyanyasa watu wa matatu sana. Ukiangalia stage, kuna sacco ambazo zimekuja juzi huku Thika, mahali ambapo sacco zingine zimekuwa zikiambiwa haziwezi pewa shimo, hapo ndio hiyo sacco imeenda ikapatiwa shimo kwa ajili ya pesa yenye wamepeleka kwa kanjo. Hebu piga simu, nini, piga picha ya mashimo yale yako pale. Haja billboard na mashimo, na sisi ndio tunatumia barabara, tunalipa nini, kodi kila mwezi. Hatutaki tupewe pesa ziada, lakini atufanyie pesa zetu zile tunatoa, tunataka tuone zile kazi pesa zinafanya. Wameteswa kabisa, wamefinywa. Si mara ya kwanza imeendelea hivi, na kuona wameongezwa by law kutoka 1900 to 3500 wakati kaa huu. Wakati kaa huu hatufai kuwa tukiongezwa kitu chochote. Wanafaa kuhurumiwa madereva kwa wakati kaa huu. Juu hata ile tax wanaokotwa haifanyi kazi hapa Thika. Sisi kaa abiria kutoka Katito kufika, kuingia Thika, barabara iko na potholes.